Hinkho sao le chom thu veu hite sopite ho Bible a. Pathen le amisemte kisei ngai khang lai chun, mihemte kum hin Christa khang ana pha jou deh un ahi. Amapa chu amin Methuselah ahi, Bible ven. Genesis bung 5 chang 27. Hiti hin Methuselah hin nikho abonchan kum 969 ahing in. Chujouvin athi tai. Ama hi khang masa langa dinga hinkho sot pen in ahung pang tan ahi. Ezekiel bung 18 chang 4. Ven, hinkho jouse keiya ahin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e. Ahinkhoa chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Job bung 14 chang 5. Mihem hinkho hi anikho ijat teptohsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nakoma um ahi. Avala ahin louna dingin teptohsan nakoipeh tai ati. Genesis bung 6 chang 3. Ahivangin Pakaiyin kalhagao mihem sunga atonsot kumkhon chengden thei ponte, ajeh chu ama tahsa phebu ahin, ahinkho jeng jong kum 120 hiding ahije ati. Sam bung 90 chang 3. Nangin mihem hi leivui nanung hisah jin, vo mihem chate, leivui soh kit tauvin nati ji e. Chang 9na, ijeh inem itile kahinkhouvin nalungset jeng katoh khauvin, kahinkhou jong kum jat jong akiphasam jin abeiloi ji tai. Proverb bung 10 chang 27. Pakai ginna hin mihem hinkho asotsah in, hijeh chun mi kiloute hinkho vang akum u kisuchom ding ahije ati. Chang 10. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adamthei tah jong kum 80 ahije. Hiche nikho chomcha sunga jong hin tohgim genthei adimin, acheloi jin, alengmang ji tai. Job bung 36 chang 14. Khangdong chachan athiuvin, mi maiya jum le jan athiuvin ahi. Pathen in hetjing theina eipeh cheh tahen. Amen.